Siamaga, the Guntak Yoga Viratanama, Kachiga, the Himutri Pipare. Siama Puchame, Badayagaro, Sarutani, Yoga Vira, Tubu, Janga Jamumia, Dre, Mojubo, 4103, Microbiology Pipare. Microbiology Sura, Tame, Mesine, Mene, Nuziwa, Tashimiago, Lilare, Badayepe Pipare. Tonchawa, Kunakunima, Anthony Van Leeuwenhoek. Lens to Kurabare, Sembe microscope go tombi, microorganism yago lila gavare. Sakune Yazune Yaude Kama, Louis Pachane, Robert Costoha, Yoga Piside, Bomamiago lila bi theory poto kevare. Nase Yazune Yaulare Kamaro, microorganism go, Satago ne, Sewa Tolo de Lungani, Tacha, Lungani Mawa, Tombulabi Pibare. History of microbiology. Holland Nanganda. A tegung the day of Hidde, Lewin Hall so that the Bamina Shengaro, a Savon Yazwa, Chetnine, Ding Edo, Mamlumiago, Titrain, 2 year go by Chengo, Gosongavare. Tuha, swimming Piazini, Toa, a ne Yane, Ni Jerigo, Ubiro, Tansene, Moine, Yobi, Lanstin, Gilade Kama, Losha Dola Nere, any Maxus Lirigo, Lila, Tushigavare. Aristotle so that they Bamina Shengaro, soin and plasticani, microbes deha, a lower layout, sensing to de portella surago, a 2 view lila gavare. Need hands or they Bamina Shenga, vegetables ne, meat dema, organism nea, yenega, yashiniram, hopene, lagano, Pogdo, Biasidwa Jema, organism, portella surago, a 2 jo ya, portocavare. Spelling Zani Sure, the Bamina Shengaro, Kacha, Media Rego, put a B, a don't build in Jango, Misa Kevare. Sakoyazu, Sovine Kalama, Nicholas Abbott Sure, the Bamina Shengaro, Napoleon Bede, Su Dwe, Shimbian, Sata Dego, Dashi Kambo Dwe, Situ Chain, Longan, Losang Jango, Poto Kevare. Strane, Libit Sure, the Bamina Shenuga, alcoholic fermentation, purification, Santa Chadigo, Madan Tengavare. Jam theory of disease. Yoga Pisido Bomamia theory. Louis Bachane, Robert Costoha, Jam theory go, Tagu Pisido, Api, Bomamia go, Kawere, Nilanigo, Potokere, Duegamia Pibare. English physician Diopide, Edward Jenaga. Yoga Kawazego, similar disease needed, Kateri Shima, Danya Nima, Topolare, Material go Tomi, Tolo Kevare. Virus diseases and immunization, virus stajong yoga Pipwajine, Kugan Yashijin. Virus disease go, Bazine, Tombu Biro, Kawe 9 Tagedo, virus disease Pichianima, Yashilare, Kugan Ariale. Alaru, Yoga Bomia, Wayola Jingo, Kawe, Dasi Binamare. TV Yoga Piside, Tobacco Mosaic Virus Go, Ivanuskine, Vijarin Sore, Tibemiashi, Neoga, Lila, Tushigevare. Loflane, Frost Sore, Tibemiashi, Nugaro, Katerima Pite, Kwanashana, Yoga Reha, Virus Dejam Pite Surago, Poto Nangavi, Lagam Virus Deani, Lurishigo, Yellow Fever, Disease, Usa Jango, US Army Commissionani, Shahwe, Santa Poto Nangavare. Totne, D. Harali Sore, Tibemina Shinuga, Bacterio Fish Digo, Poto Lila Gavare. Beta double ma. Virus dea, bacteria rego, infection, Wayang Chiani, Pianle Trabolare, Bare, Particles Lirigo, Bacterio Fish to Covare. Pas Chagaro, the Danian Bacteria Gacharima, Yoga Pisinine, Swan Yoba Donyale, Yoga Wayala Jingo, Kawe Kugan Nine, Swan Totalare Surago, Lila, Pishigavare. Tua, Edward Jenago, Computer Api, Attenuated Gachago, Bazilo Kogavare. Applications of microbiology. Microorganism near Lulebogo, Nilamo Yazone, Floemo Sasalare, Atlaya, microbiology application Ganaha, Nyapia Pumbulare Surago, Prishiavare. Microorganism nego. Genodo by Winjin, Nia, Nambiama, Twishi Nami, Through activities de Jamalu,
လူတွေသရဝါတွေနဲ့အပင်တွေမှာယောဂဖြစ်စေပါတယ် microbes တွေဟာဖော်ပြပါလုပ်ငန်းများရဲ့အရေးပါတဲ့ကဏ္ဍတွေမှာပါဝင်ဆောင်ရွက်ကြောင်းကိုဆက်လက်ဖော်ပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ် Food and dairy industry တွေမှာပါဝင်ပတ်သက်နေတဲ့ microbes တွေကတော့ molds, yeast နဲ့ bacteria တို့ဖြစ်ပါတယ်။၎င်းတို့အားလုံးဟာအစားအသောက်တွေကိုယိုယွင်းပျက်စီးစေရုံသာမကစားသောက်ကုန်ထုတ်လုပ်တဲ့လုပ်ငန်းတွေမှာလည်းပါဝင်ဆောင်ရွက်ပေးနိုင်ပါတယ်။ဖော်ပြထားတဲ့ဓာတ်ပုံတွေကတော့ molds အမျိုးအစားတချို့ဖြစ်ပါတယ်။ Muca, Rhizobax, Aspergillus နဲ့ Penicillium တို့ဖြစ်ပါတယ်။ ကြီးဆိုတာမိုးအမျိုးအစားတစ်မျိုးဖြစ်ပါတယ် example တွေကတော့ Saccharomyces နဲ့ Candida တို့ဖြစ်ပါတယ် bacteria တွေကို harmful bacteria နဲ့ useful bacteria ဆိုပြီးတော့အမျိုးအစားတွေခွဲထားပါတယ် harmful bacteria တွေကတော့ Aeromonas, Alkali-Genes, Brocotric, Arwinia Keratorbora နဲ့ Salmonella တို့ဖြစ်ပါတယ် Salmonella infection ဝင်ရောက်ထားတဲ့အစားအစာတွေကိုစားသောက်မိတယ်ဆိုရင်တော့ဥလန်းကြောင်းယောဂါတွေဖြစ်နိုင်ပါတယ် Useful bacteria တွေကတော့ Lactobacillus, Lactococcus နဲ့ Leuconostoc တို့ပါဝင်ပါတယ် Microbes in the production of industrial products ကုန်ထုတ်လုပ်ငန်းထုတ်လုပ်ခြင်းတွေမှာ microbes ရဲ့ပါဝင်ပတ်သက်ခြင်းကဏ္ဍ enzyme တွေ amino acid, vitamin, antibiotic, organic acid နဲ့ alcohol တွေကို microorganism တွေကနေထုတ်ယူရရှိနိုင်ပါတယ် lipase enzyme နဲ့ protease enzyme တွေကို leather နဲ့ food industry တွေမှာ detergent အနေနဲ့အသုံးပြုပါတယ် pectinase enzyme ကို fruit juice တွေတန့်စင်တဲ့လုပ်ငန်းတွေမှာအသုံးပြုပြီး penicillin acylase enzyme ကို penicillin ထုတ်လုပ်တဲ့လုပ်ငန်းမှာအသုံးပြုပါတယ် asparagine ဆိုတဲ့ amino acid ကိုတော့သွေးကင်ဆာယောဂါတွေကုသတဲ့နေရာမှာအသုံးပြုပါတယ် Microbes in genetic engineering and biotechnology Microbes တွေကို genetic engineering နည်းနဲ့ပြုပြင်ပြောင်းလဲဖန်တီးပြီးတော့အကျိုးပြုတဲ့လုပ်ငန်းတွေမှာအသုံးပြုလာပြီးဖြစ်ပါတယ်အသေးရောင်အသက်ဝါဘီပိုးကာကွယ်ဆေးကို USA မှာ genetically engineering နည်းသုံးပြီးတော့ပထမဦးဆုံးဖော်ထုတ်ခဲ့ပါတယ်လူတွေရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကနေထုတ်လုပ်မပေးနိုင်တဲ့ဗိုက်တာမင် B12 လိုအရေးပါတဲ့ဗိုက်တာမင်တွေကို microorganism တွေဆီကနေထုတ်ယူရရှိနိုင်ပါတယ် Riboflavin လို့ခေါ်တဲ့ဗိုက်တာမင် B2 ကို H ပြား Gossypi လို့ခေါ်တဲ့ yeast အမျိုးအစားတစ်မျိုးကနေပြီးတော့ထုတ်ယူရရှိနိုင်ပါတယ်ဗိုက်တာမင် B2 လျော့နေတဲ့ဆိုရင်တော့ချို့တဲ့တဲ့ဟိဆိုရင်တော့အရေးပြားယောဂါတွေဖြစ်နိုင်ပါတယ်penicillin ကိုကာလာသားယောဂါနဲ့ streptococci infection ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ပြည်တယ်နာတွေဖျားနာတဲ့ယောဂါတွေမှာအသုံးပြုနိုင်ပါတယ် tetracycline ဆေးကို genus Streptomyces ရဲ့ species အမျိုးမျိုးကနေထုတ်ယူရရှိနိုင်ပါတယ်ဥပမာ Streptomyces aureofaciens ကနေ chlorotetracycline ထုတ်ယူရရှိနိုင်ပါတယ် Microbes in environmental microbiology Microbes တွေကိုဇီဝ dressing တွေရဲ့ recycling ကဏ္ဍတွေမှာပါဝင်ဆောင်ရွက်နေတယ်ဆိုတာကိုကဏ္ဍနှစ်ခုနဲ့ဖော်ပြထားပါတယ်ပထမကဏ္ဍကတော့ biogeochemical cycle တွေမှာ microbes ရဲ့ပါဝင်ပတ်သက်မှုအခန်းကဏ္ဍဖြစ်ပါတယ် fossil fuel တွေလောင်ကျွမ်းခြင်းအပြင်၎င်း organic inorganic drug ပေါင်းတွေကို microorganism တွေမှဖြိုခွဲဖျက်ဆီးခြင်းအပြင်၎င်းထွက်ပေါ်လာတဲ့ကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်ကို photosynthetic နဲ့ chemosynthetic microorganism တွေကနေမှ organic carbon drug ပေါင်းတွေအဖြစ်ပြောင်းလဲပြနိုင်ပါတယ်ဤကဲ့သို့ cycle တွေမှာပါဝင်ဆောင်ရွက်တဲ့ microbe ရဲ့အခန်းကဏ္ဍကိုရှင်းရှင်းလင်းလင်းနားလည်အောင် equation တွေနဲ့ဖော်ပြထားပါတယ် Microbes in pollution microbiology pollution အကြောင်းကိုလေ့လာမယ်ဆိုရင် aquatic environment မှာစမ်းသပ်လေ့လာတာအကောင်းဆုံးဖြစ်ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ aquatic environment မှာ microorganism တွေအတွက်ဆွဲမဲ့စရာကောင်းတဲ့အာဟာရတွေကျွဲဝနေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်။ virus တွေဟာ biological အုပ်စုတွေမှာ infection ဝင်ရောက်ခြင်းကြောင့် water pollution problem တွေဖြစ်လာနိုင်ပါတယ်။ plant virus နဲ့ algal virus တွေကတော့လက်ခံဆဲရဲ့
အကန့်အသတ်မရှိတိုးတက်ဖွံ့ဖြိုးမှုတွေကိုတားဆီးနိုင်ပါတယ်။ Bacteriophage တွေကတော့ bacterial population ရဲ့ site တွေကို control လုပ်တဲ့နေရာမှာအကူအညီပေးပါတယ်။ Bacteria တွေကတော့စွန့်ပစ်ပစ္စည်းတွေဖြိုခွဲဖျက်ဆီးတဲ့အရေးပါတဲ့ကဏ္ဍတွေမှာပါဝင်ဆောင်ရွက်ပါတယ်။ Microbes and medical microbiology microbes တွေ infection ဝင်ရောက်ခြင်းကြောင့်လူသားတွေနဲ့သတ္တဝါတွေမှာရောဂါတွေဖြစ်လာစေပါတယ်။ vaccine တွေကိုအသုံးပြုခြင်းကြောင့်ဒေသတွင်းဖြစ်တဲ့ကူးစက်ကပ်ရောဂါတွေဖြစ်ပွားနှုန်းကိုလျှော့ချပေးနိုင်တော်ညာလေတချို့ microorganism တွေအတွက်ကိုတော့ကာကွယ်ဆေးတွေထုတ်လုပ်နိုင်ခြင်းမရှိသေးပါဘူး။ virus တွေဟာ living cell ထဲမှာ infection ဝင်ရောက်ခြင်းအပြင် antiviral action ရှိသော viral protein တွေကိုထုတ်ပေးနိုင်ပါတယ်။၎င်းကို interferon လို့ခေါ်ပါတယ်။ Microbes in agriculture agriculture မှာအရေးပါတဲ့ကဏ္ဍတွေဖြစ်တဲ့ organic မြေဆွေးထုတ်လုပ်ခြင်းလုပ်ငန်းဓာတ်မြေဩဇာတွေအလွန်အကျွံသုံးစွဲခြင်းကြောင့်လယ်ယာမြေပျက်စီးသွားမှုကိုပြန်လည်ကောင်းမွန်အောင်ဖော်ထုတ်ခြင်းလုပ်ငန်းတွေနဲ့ pesticide ထုတ်လုပ်တဲ့လုပ်ငန်းတွေမှာ microorganism တွေဟာပါဝင်ပတ်သက်နေပါတယ်။အပင်တွေကြီးထွားတဲ့လုပ်ငန်းဖြစ်စဉ်တွေမှာအရေးပါတဲ့ nitrogen fixing microorganism တွေကတော့ rhizobiumနဲ့ azotobacter တို့ဖြစ်ပါတယ်။စိုက်ပျိုးရေးလုပ်ငန်းမှာသုံးတဲ့ insecticide တွေကို Bacillus thuringiensis နဲ့ Xenorhabdus fluorescens ဆိုတဲ့ bacteria တွေနဲ့တချို့မှိုတွေကနေပြီးတော့ထုတ်လုပ်နိုင်ပါတယ်။မှိုရောဂါကြောက်ရောက်တဲ့အပင်တွေမှာဖြစ်တဲ့ symptom တွေကိုတော့ဓာတ်ပုံတွေထဲမှာအောက်ပါအတိုင်းဖော်ပြထားပါတယ်။ခြောက်ကိုရောကတော့မှိုရောဂါကြောက်ရောက်ပြီးအပင်ဟာမဲပြီးပုတ်သွားတာဖြစ်ပါတယ်။ကောလာရောကတော့အပင်ရဲ့ cortex အလွှာထိမှို infection ဝင်ပြီးတဲ့အခါမှာအပင်တစ်ပတ်လည်လုံးပင်စီနဲ့အမြင့်ကဲကြားထဲမှာကောလာပုံသဏ္ဍာန်ဒဏ်ရာရသွားတာဖြစ်ပါတယ်။ damping off ကတော့မျိုးစေ့မှာကလေးကမှို infection ကြောက်ရောက်ပြီးအပင်ပေါက်ကလေးဖြစ်လာတဲ့အခါမှာရိပြီးပုတ်သွားတာဖြစ်ပါတယ်။ wilt ကတော့အပင်ညှိုးနှမ်းခြောက်သွေ့ပျက်စီးသွားတာဖြစ်ပါတယ်။ဒီကနေ့ပို့ချလိုက်တဲ့သင်ခန်းစာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးကျောင်းသားကျောင်းသူများကိုယ်တိုင်လေ့လာရန်အတွက်မိခွန်းများပေးထားပါတယ်။